sadar tapi nggak mau tahu gitu. Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat udah follow kita dan juga Oke, berikutnya Mang kita sapa dulu peserta kita yang baru hadir ya. Ada Amang Ferdinand Pandiangan dan Amang Harto Hutapea. Terima kasih Amang telah bergabung di room edukasi kita ini. Sebelum kita bacakan ada pertanyaan dari Amang Kos Transit di bawah. Kita berikan dulu waktu dan kesempatan untuk Amang Patan Sinurat menanggapi pertanyaan dari Amang Royal Sinaga. Waktu dan tempat kita persilahkan Amang. Mau lihat Ya, ketika senak kaneng masih pakat kita mau pinggam penukunan bulan ujuk manang di nomor kudus Daud. Alay beda pemahaman ate nah boto pinggam penukunan molo diulaun namar godang sebangunan argodang biasanya hasatan ni pinggam penukunan on tu pargos sido. Jadi raja haparhata ni asuhuton mersedusa menoni dohot pargosi di ulau ni alana melalui godangi nama sudia katangiang pangiduan itu sedokon selalu tupargosi nani alak manogot pinaula botari paridana sustu perlopan na tabu itu biasa anak nauboto molo di pinggam panukunan molo di ulaon na margodang margodang sabangunan non di ulaon na ni roha sormatua bisa jadi di namar marpesta tugu parbona tahun bisa jadi alai molo arong pinggam panukunan biasa non namar selusan antara pargos sido dohot parhatani pasuhuton namar selusan asai boto pargos sido mangaluhon naneng si gosihonon na si paluhonon na. Oke, lanjut mamuseng ni Amang Royal. Siya nawal lakaning ngahudokon molo pinggang panukunan ni memang pamuhani hatamon asa jelas tumlay jo museng siyan awal. Roma raja parhata ni parburu. O jelas mabaubanos ni Roma raja ni parburu. Idokom matu parana. Asa artia mula ni ari si pasal bulan asa takasi tamak katai pasat tamu majo dong pinggang panukunan Roma parhatani paranak ya lusi matutu baris-baris niga aja matong turu rapangaloan molo marsulu raja ikom matong niuluan molo niuluan utabba nama pacariat do pasamotan Roma paranak disuruh maburuna pasahatot pinggang panukunanon. Jadi perpian panukunan on mamering luaknya do mulai Jakarta biasanya di atas di piring di bayan di atas di piring na botar gitu dung sahat tinggal panukunan on tu parhata ni parburu atahonon nama dison nungai jaluhami tinggal panukunan ima pinggang pasu nahot di udulanna asang dia matong memasuk-masuk amat tadi bata nomor 2 jalahot kita iadat dohot diuhumna ijelas di kumulok kaparhata hatahonon nadi kotak kasdi nama risihon uma lusni si Amang Royal molo parhata di dangbe ya hanon langsung do di klop sude hatai nama risihon parbue pir parbue sakti parbue nama ribu-ribu ima boras sipilitodi asang dia metong maribu-ribu metong pinoparta tujulan narion titir metong baranak titir metong marboru asa sakti madingi metong sakti matogu pir metong tadi madingin pir tadi matogu jumpa metong padodohan niatan tua pir metong poki bol-bol pacalongan pir metong terdita luju-luju marita pacariat do pasamotan jimolo kaparhaton dan kolai i pisau-pisau dia parbue pir dia parbue nomor ribu-ribu dia borasi pir tadi sada doi alai adong opak padohanna adong tujuan namuseng imen dok natong umma dalan parhata tangyangna
Anno peudu tidak mang molotari ngok tu siamang boy do hata ho titiri sudi nunga Oh. Nah, hudok ko nak tong masuk muna do naing ay dia do beda ni parbui pir do hot borasi piritodi odo naing masuk muna kan habis energi kita mabas basi ape ido tongi Artinya sakono namang patar. borasi do tong ni hataon na arong do halak pengertian ni madok borason di tempat deba parbui pir nah arong di tempat deba parbui sakti arong madok deba parbui ribur arong do nabe borasi piritodi nah apa itu tong maksud tu habis kita berdebat olang makna ni munai alai tujuan nau ku perjelas tokinon amang patan setabi ang patan olo artinya sakono namang molo dihitala Batak adong do bahasa halus adong bahasa kasar songo mata berarti kan kasar doi molo nidok si malolong nidok musai situ mangkor lebih halus jadi masuk ni amang babak si Royal Sinaga iboto hami do borasi ino do tujuan artinya di dalam hita Batak bahasa ido dia do na labu dengkas di hata honon boras do manang harbue molo tujuan nei maknana iboto hami sampai do sude alai so kita Batak mamalopat si majojak pinggol si tumangi alai itu dia do si pakkeo ni buhado dia mah bahasa na paling cocok jalan na paling dumenggan hata honon di dalam adat ni hita Batak tersongoni do amang dang na seboto amang royalon tujuan nei gitu amang jadi dang na pol margajaga asa hita mangulaun adat do dia mah bahasa na enak dia jaladang hascit rohani na mabigi jala masuk tu bagasan pusu-pusu lokot tu si parehon tersongoni do amang patan maulate nauli no lemang naga ngaudok nakaning arong do di hutan deba do borasi piritodi lebih keren lebih kenal arong do di deba dok apar bui pir arong di deba madok parbui sakti arong do madok parbui nama ribur jadi bahita ma artina daba di dia na dumengga di daerah madok kon kosakatai bayi dua lus nada contoh nane dia do nang si perdebat tonot tanangan narak kudo lagi bingung do mamering dua nado oke emang patan nah ya tahu alai itu emang volume egonya dikurangi dulu pergemaan mic-nya jadi saat mamuseng tu pinyapan punani sotik naida tu deban sirata di guari mau debat tiar asa tiar matang panggabian tiar ma parorasa di hita salulutna jadi basiraton omen nani topiknya mataraja aso malan nata soribada di basira asa napurat tano matong rangi marsi ranggoman molotung pututu di dengan atta tol dita totong marsi gonggoman jika kembali mamus di son aron do ringgit situ suara nani sarinya mata raja pinapunguni inat tasori pada tohomat tong molo di madasa di dok ma ringgit molo Indonesia di dok ma rupiah molo di raja siapa takon di dok masih misi kuli mamulus tu binangan nomor titi martabba mana akasi misi jadi pinggapan kunanon si misikon opat cuman mulon opaton harga 100 namerai molo di Bonapasugit harga 20 nyaman jadi namasa biasanya arang dua tong di Paranak dua di Parboru alis molo Jakarta tahun tulu tu saya tulu Parboru saya di Paranak jadi tohonak indok ni amang simarolok bagi ono na dokter kenam rongkat tubuh jadi Roma perhatan Parboru atau non nama tong pinggapan kunanon makalibu matong godang sabangunan pinaluni pargosi ala saat itu kami sama pinggapan kunan
hula-hulamu saat mata orang baru sama pinggang pangalusi basak masih ada itu sudah ke pinggang pangalusi kata konon nadi jalan nama musing senadu itu tong jadi itu nak yang pertama memang ke mulak Raja Parhata pasinabung takas ikon boton naon jala matangi yang atong tang yang nira ide sedokon gabe jala horas ma Raja Parhata namang gabe makorasi hasuhuton jala gabe horas ma hasuhuton namang gabe sebenarnya ini yang bisa disiapkan. Tuan khawatir Nyonya merasa kelelahan, jadi saya siapkan model untuk mencoba pakaian. Apa Nyonya ingin memanggil mereka? Tidak usah, kalau mereka... ate Siapkan di kamar mandi. Air mandinya adalah air panas alami dari Ransan yang dialirkan khusus oleh Tuan. Kabarnya berhasil untuk menjaga agar... Oke, terima kasih untuk Amang Patan Sinurat ya. Oke, tadi ada pertanyaan dari peserta sebelum kita jawab pertanyaan daripada peserta kita sapa dulu ada Amang Ferdinand Pandiangan dan Amang Horta Hutapea ya. Oke. Untuk Amang sorry ya Amang Marito Maiba. Oke, ada mungkin masukan tanggapan lain dari Ito Ferdinand Pandiangan mengenai tema kita di sore hari ini. Ito boleh, waktu dan tempat kita persilahkan. Ras kurang jauh ini itu iba. Pakai leku. Hera pakai leku, hera dadau. Tapi jonok dohitan yang disomersi tatapan. Oke, siap, mantap. Horas bahasa linai pasatu hitana di Komalon dan bobi dekat tuanani ini kata dem mandiriku au marga Pandiangan au tuhu di Padang serta geleng sepersonal di Padang marumur mau tulu usia jadi nau maksud di sondang nagabe ma songon temai alai pangidu aku apalagi au di Pangarap sonon naing manyan songon na di bayan acara hoson alana on neng do peopok pusuguton lana au kan ngamar hosokan jadi nang pesongoni au dison masuk do 330-an asih adong bohanghu dison taringot tuhita habapakon jadi dang nagabe temai dang waktu si dope alai kepengen au adong manu kesimpulan na alana nakin hubungi keterangan-keterangan siam dari tuan ani kan menurutku jadi ketengan nau menurut adatnya sederhana sungguh dia saya dong mandung kesimpulan nak mulai ate orang semua kita sama. Oke, terima kasih. Jadi itu Ferdinand Padianganon na ruk madilohoti tamarsia jardi rumon. Iman waing. Oke. Berikutnya ada peserta kita yang baru hadir adalah Amang ST Berlin si Haloho. Horas Amang. Horas. Oke, jadi ada tema sadari yang namang mengenai pinggan panukunan. Horas. horas apa anda Horas. Oke. Kita berikan dulu waktu dan kesempatan untuk Amang ST Berlin Sihaloho ya berpendapat mengenai tema kita untuk hari ini. Sebelum kita jawab tadi pertanyaan dari Amang Kos Transit. Ya, ada tadi pertanyaannya di atas. Oke, Amang Berlin Sihaloho mungkin waktu dan tempatnya kita persilahkan. Nggak bisa Bapak kalau saya mencuci. Horas mak di host nami. Horas Amang. Terbigi itu teh. Terbigi Amang. Nah, jadi anggota ringo dia ka torsani pingga panukunan nani atusan dang holas hiras parsatabia sajo alai adong do natinudu do natinotona ima taringo pinggan parhakungan magwarninon boleh dio pingga parhakungan sada jaminan may tubona suhut naikon
patotaon nama ulaw ni siya bonana sa to naman ikpuli. Tung nasujadi di patebakon. Ido lapatan ni manangtud din ni pinggap panukunan. Molo barani sa sahalak majalo pinggap panukunan tung nasujadi tarikonon na ulaw ni. Jadi naparpudion jok do hola ni tiyo sa token ala ni resort niya kaulaw di tadikon ataran na bilangi. Jadi ala ni do ikut jaminan do tusuhuti mula di jalo. Jadi ima taringo yang go taringo dia ka tordana memang dang sa ikut sada suhu para dehon na manukud doh di na mga lusi. Molo di pasahat tingga panukunan, molo aka si boto ada do, ikon para dion na do muse pingga pangalusi. Jadi dua pinggan, dang dibagi-bagi. Ima, agoto dunia ada batak, ikon na marsi pasangapan do, marsi hormatan. Alay, ni parpudion, gabi hirat tasada tanggung jawab ni suhu paranak nama widahami, dang masyatusan. Ay molo raja naro, raja do nalirapot. Ojolo, ala holo sada do ulaw batak na margoar adat si dua hasuhuton ima ulawn ujuk. Asing ni sada do suhut. Jadi tung asing do adat na sasadaon si dua hasuhuton. Jadi ima sada songos pamorahon di pangatosiota di taringo ada ujuk. Na pauja pardonga saripion. Jadi ido to dina dang holod persetabiyad di pakatayon di persahapan pinggan panukunani alay na madok ise maraja na pinajulo na iko patotaon na maulaw ni tiur di bonana jalatota sa hatdupudi. Ima to dina parhakungan may pingga parhakungan. Jadi imarasa ote laho manabay ng adong dihita dia kamataraja akasiula adat dito ngatongan ni parsaurata. Wah, ito host. Oke. Dolorasi kami sa ote. Molati. Oke, terima kasih untuk Amang Berlin si Haloho ya. Hai teman-teman relator Kotak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.